Asya garinante nga wara ka sakit, kay di ka man nagpapa-check up hin doktor. Ano, waray pagpa-check up? Nagpa-check up pa la kasangkulop. Ano man resulta, hala? Hala, adi, may-ada pa ngani X-ray man. Kitaa daw. Ya. Hala daw, hala. Totoo. Uric acid, very high. Cholesterol, very high. Uro an kapasar. Sugar, atar na taas. Kay di pa niya X-ray. All clear, no lumps. Waray na mat lumps. Maigo, ano siring han doktor? Tamang kabisi ak niyo. Ano it im trinabaho dida? Adi gad ini nga luy-a, pampahabubo ini hiton uric acid. Amo ini it ak iniinom yana. Asa it im sakit yana, uric? Kataas. Kataas na. Ano man it imo, padi? Ano man it nga kuan ini? Tanglad, kanan kuan, oo, high blood, tataas ak dugo. Ano man it imo, padi? Ano man ini nga imo, nga imo? Kamalunggay, kanan cholesterol. Padi Gareth, ano man iton nga imo dara? Asya ini it kinabag-ohan, diri na it ipipinantiros-tiros. Itinutumar na la ini diretso, sambong. Kay ano it im sakit? Bato ha apdo. Anay da. Ano it im sakit? May man im dara nga dahon hin kamote, ganas. Waray ko gad sakit, waray ko gad lain, urutanon. Nagkukulaw la ka ira, kun ano it ira ginbubuhat. Kaayo gad dinhi pag-inistambay, makakabisto ka it mga sakit. Alala, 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 oo nga, ito mga sakit. Baro, ate, mabibisto ka, eh. Ate, Boss Andy. Ada man hi Padi Gareth. Ba, okasyon ini. Nag-iinom ini. Ano daw, kadiyon ko. Cheers, anay kita. Uy, boss, ano man kamo? Irig ni man kamo, no? Di na kin masisiro, okasyon ko dinhi. Siya ko dinhi. Ano nga imo, boss, gin-iinom? Luy-a man ini. Ada man nga imo. Kamalunggay. Ano man daman nga imo? Tanglad. Wala, sa itong. Ano man daman nga imo, Padi Gareth? Para man in tablet. Para hin robust. Wala, taksin kita. Taksin ka, taksin, taksin. Sin, kan ano, taksin, Padi Gareth. Kompleto na. May kamalunggay, may tanglad, may luy-a. Mga padakin manok, kompleto na. A few moments later. Iya, imo. Nag-urusa kita nga Red Horse. Kasi ini naging palit, ginaro ko yung tagsin. Maupay ini. Nag-urusa kita. Ayaw gani Red Horse, wara gani kabawal ini. Ginbabawal ini tak doktor. Iya, ano't bawal ha imo? Bawal ha akon it mga irimnon. Bawal liwat din ha akon. Ngay, an bawal la nga daman ha imo? Oo, bawal. Ba, puro na daman bawal. Ikaw mo nga duha. Ano man, bawal naman sa iyo? Bawal naman. High blood. Asya garinante, wara ka sakit. Kay di ka man nagpapa-check up hin doktor. Ano, waray pagpa-check up? Nagpa-check up pa la kasangkulop. Ano man resulta, hala? Hala, adi. May-ada pa ngani X-ray man. Kitaa daw. Ya. Hala daw, hala. Totoo. Uric acid, very high. Cholesterol, very high. Uro an kapasar. Sugar, atar na taas. Gitutubak na gani ini. Yadi pa niya X-ray. All clear, no lumps. Ba, waray na mat lumps. Ano siring doktor ha imo? Ano siring? Ano siring ni doktor ha akon? Waray bawal-bawal. Basta marasa. Kaon, inom, kun may-ada. Wara hiya bawal. Bisan ano nga mga pagkaon nga magrasa, nga mga irimnon, pwede ha iya. Kay di naman hiya mag-iiha. Ang parasa-rasa na gud la ini. Pagpakontento it iya kinabuhi. Kontento na gud la ito. Hala na iton. Dahan na. Nadiri man kamo. Kadi an resita. Iya, resita. Sige, hindi na ko ubusa iton. Ilanay, ilanay, tikain ka, tikain ka. Ano kay nadiri man nira nga irimnon? Mauli na la ako. O, ano, kun nadiri man kuno kami it irimnon, ano it problema? Eh, ba't am giinom na yana? Adi na, tama na. Ano na iton? Luy-a man ini, pagpababat uric acid, herbal. Man yana, na tam usok. Ano, di na kam nainom? Eh, damo ta mga sakit. Herbal la na yana. Ba't hira ta yana, damo ta hira mga sakit. Na ano it im sakit? Didi, tak bato, didi, bato. Bato? Hapdo, oo. Ikaw, Boss Andy, ano it im sakit? Di kay uric acid, pagpahabubo, uric acid. Inflammation, pagpahabubo. Ano it nga duduha nga sugad man magtutula? Ano it mga sakit naman? Uric. Uric naman. Asa di? High blood, high blood. Nadiri hira. Kuha na sini nga Pag-irignom. Asya ini it kinalilipay, pag naghinarampang. Tama, tama iton, tama it hiranante nga naghaharampa ngani dapat naglilipay. Yadi hin ak maupay nga irimnon. Ano to yana, irimnon? Yadi ma. Asya ini iton tuba ni Padi Nonoy. Herbal na, maglilipay pa kamo. Kay ano ak nasiring nga herbal? Kay ini nga tuba, tikang ini dida hit lubi. Waray ini halo nga kemikal. Girasahi iton nga tuba. Tuba ni Padi Nonoy, girasahi. Akin na la ini. Tunga na gad la kita hini. Tunga, tunga kita, tunga, oo. Anay daw, anay, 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 pipilion ta anay ini. Para irimnon di maupay. Ayaw, ayaw. Pagkuruan kita hini. Ayaw. Pagkuruan kita hini. Kan Padi Nonoy ba ini, bako niya nga tuba. Yadto ka ta imo, yadto. Asya ini, pinahatag di mga kapadihan. Ayaw, ayaw. A few moments later. A few inches later. Ano ini? Ano ini? Nga baboy nga ginsugba. Oh, ini, marinate. Oh, marasa ini. May pa didto kugita. May-ada, may-ada, may-ada. Asya ini. Pansit, pansit pa, pansit. Adi pa. Marasa ini. Pansit. Ano pa kulang ini? Chicharon, chicharon. Chicharon. Yada man, complete. Yada. Ano pa yada dinhi, ano? May birthday. Ah, may nagba-birthday. Ay, napaka na, Jesus. May-ada ko ginbibililing nga sangkay. An akon padi. Ano, ya pamimilingon ko la ini nga sangkay. Anino, Kuya Nards? Hi Padi Garit. Ano man? Padi Garit. Ano, Kuya Nards? Ano ka, ma? Nasiring kamo. Bawal ini tataas it cholesterol, uric acid. Bawal it tataas it sugar. Waray bawal, Kuya Nards, ha akon. An siring ngani han doktor ha akon, kaon kon may pagkaon, inom kon may inom. Waray gad bawal basta may okasyon. Waray gad bawal basta may okasyon.